disrespectful act was met with anger, and the man brought out his knife. वो केला के पेड़ के नीचे देखो, देखो। इतना पास मत लो, वो लोग गिरा देंगे। इतना पास। Changsatai rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa videona an·ching ia video ge·sa chichangni gimin niangna gita am·enga. Je chichangan mande buringrang dongkuenggipa chichangni gimin aganna gita man·gen ripengrang. Maini gimin mande buringni gimin aganna gita man·gen? Maina je chichango dongengachim, ua chichango dongenggipa manderangara gipin a·gilsakni manderang baksa meliani nangrana mani dongjachim. Agangenchimode an·ching A·chikrangde an·ching chipe an·ching da·o Khasirangmingba melia, Jaintiarangmingba melia, uandake Assamrangmingba an·ching meli nangrime dongaenga, maming so·otgrikanirangko nikna gita man·ja ramramde mo. Mainaba mainaba golmal ong·jaskale an·ching skatangni so·otgrike roaniko dakja. Indiba ia islandchina re·angenchim ong·ode, ua islandni manderangara, ia chichangoni manderangara, ua je manderangan uchina re·angenchim uamangkode gidok sotemingna so·otsoanirang donga, brarangchi, chrirangchi gosoanirangko dakaia inemna agan aganiko nikna gita man·gen ripengrang. Uni gimin an·ching ia video ma·sirangna gita am·enga, je chichangan da·ode ia Indiani governmentni ning·o ong·engaha. Uni gimin darangkoba uchina re·angna gita on·ja, da·oni gita niatgenchim ong·ode. Bilsi hadal 10-rangna uamang ia chichango na·tok na·chiko rimemingna matburingrangko so·otemingna ianon janggi tangenga. Niatgenchimode ia chichangara buring bolgrimchin diltubegipa buring bolgrim dongkuengani gimin iako satellite-rangchi niatgenchim ong·oba rongtale nikatna gita man·ja. Uandake iako drone-rangko watatemingna nigenchim ong·oba iako mai dakgipa mancharang manderang dongengachim, mai dake maja dake dongengachim iarangko name dake rongtale nina gita man·ja inemna je manderangan ia islandni gimin sandirikote niengachim uamangni aganiko nikna gita man·gen ripengrang. Ia chichangara Andaman Sagar aro Bay of Bengal sagalrangni sambao donggipa, jekon North Sentinel Island inemna mingachim. Map-ko nigenchim ong·ode ripengrang, Andaman Island-ni ge·sa airport ong·achim, Andaman Island-o ge·sa airport ong·a. Ua airport-oni bang·gija mangsin chel·a inemna agana gita man·gen. Agangenchimode Williamnagaroni Rongjeng, ba Rongjengoni Dudnai dakerang chel·a gita kaisa agana gita man·gen. Jekon kilometer 50-rangsan chel·aiachim. Ia Andaman Island-o je airport-kon Port Blair ba ge·sa airport donga. Unoni kilometer 50 mangsan chel·gipa. Indiba chisamo kilometer 50 ong·genchim ong·oba chi raragipasa. Uandake ge·sa, ua Andaman Island-oni airport donggipa biap ge·sa airport donga Andaman Island-o. Ua biaponi kilometer 50 mangsan chel·aichimna ua island-ara. Indimangba ia chichangora dakpile manderang re·angna gita man·ja ua chichangchiara. Unbaksana ia chichangni manderangara maming gana china sile donggijagipa manderangsa, an·ching gita dake agangenchimode lekka poraiani, skul re·ani ba kattane donga nongsonjaengen mo niatgenchim ong·ode. देखो, देखो, कितने सारे आदमी देखो, उस तरफ देखो, वो केला के पेड़ के नीचे देखो, देखो। इतना पास मत लो, वो लोग गिरा देंगे, इतना पास मत लो। थोड़ी सी दूरी बनाए रखो, दूरी बनाए रखो। Ia North Sentinel Island-ni dal·ara 50 square kilometer-san ong·aigenchimna. 50 square kilometer mangmangsan ia island-ni dal·ara ong·aigenchimna apalaniara. Da·ode ia 50 square kilometer mangmangsan apalaigipa island ong·genchimoba diltubegipa buringrang, buring bolgrimrang bilongen diltubegipa buring bolgrimrang dongkuengachimna ia biapara. Indiba haida adita bilsirangode iarang bang·roroangengnok, manderangba bang·roroangengjokona, haida ia island chakpiljanaba donga anga chanchiamo. Indiba ia island-ora da·ode pete darangba re·angna gita man·ja, indiba an·ching ia Indian government skangni gita niatgenchim ong·ode, iachi re·angna gita man·aiachim, indiba re·angenchim ong·oba uamang je manderangan, je mande buring inemna agana gita man·gen, A·chikkuchi re·angenchim ong·ode, mainaba gipin manderangmingba melijajokona. Iachi re·angenchim ong·ode, uamang so·otsoanikosa dakaiachim, indiba da·ode uachina re·angnan man·jajok Indian government iachi re·angna man·gijani ba re·angna on·gijani niamrangko tariemina donenga. Uarangchi Indian Navy-rang chirangon duty ka·e donganiko dakenga. 1867 bilsirango Andaman Island-ona British-rangni ge·sa jahas re·angengachim. North Sentinel Island sepang doldokon uamang re·angna gita nangachim. Uno Indian-rang, an·ching India-rangba dongachim, niatgenchimode manderangko. Uano British-rangba dongachim. Indake uamang ge·sa jahas, ia Andaman Island-ona jahasto songreangengachim. Dal·e songreangmiting somai uamang British-rangni jahas India-ko sason ka·miting somai ong·gen iade, British-rangni jakchi an·ching India-rangko sason ka·miting somai ong·gen. Ia somai miting British-rangni jahas re·angengachim Andaman Island-ona. India-oni Andaman Island chipakna re·angengachim. Da·ode uamangara North Sentinel Island-ko re·pakna gita nanga. Da·ode North Sentinel Island-ni sepang doldolona sokmiting somaio uamangni jahasara nosto ong·changaha. Indake uamang North Sentinel Island-ni sepango uamang jani jahas nosto ong·changani gimin, uamangni sepang joljol donggipa island-ara ba chichangara North Sentinel Island-san ong·aiachim. Uni gimin uamang uano mande dongjaigen ine chanchiachim. Da·ode mande dongja ine uamang chanchienba ua island-ona salsa salgnina jahas nosto ong·mitingko tarimiting somairangona mo. Ua somairangona kingking uamang uno songdongna ba uno bilsa salsa salgnina kingking uno dongna gita chanchiachim. Je British-rangan Andaman Island-ona segita jahaso songreangengachim. Indiba je manderangan jahas nosto ong·ani gimin ia North Sentinel Island-ona re·angachim. Ua island-oni je mande burungrangan ua island-o dongengachim uamang chrirangchi uamangko goaha, uandake skorangko sakobarang sotaha. Niatgenchimode dingtang dingtang ia chichangona re·anganirangko nikna gita man·gen. National Geography-ni gitaba ong·jamano. Uandake dingtang dingtang saobarangde ianona sastroni ba an·chingni Kristianrangni gita re·anggiparangba dongachim. Je chichangon mande burungrang dongengachim, uamangkoba ia toromona ba Kristian ong·atpana gita man·gen ine re·anggipaba seako nikna gita man·gen. Uandake National Geography-ni gita re·anggiparangba chrirangchi gosoaniko nikna gita man·gen. Uandake dingtang dingtang re·anggiparangba dongachim, indiba bang·bata manderangan iachi re·anggiparang sina gita nangaha ine nikna gita man·gen ripengrang. Uni gimin iako niatgenchimode ia North Sentinel Island-ara India-ni control ong·aha. Jen somaio an·ching India jakgitel man·aha, uni ja·mano ia India-ni control ba India government-ni ning·o ong·aha. Uandake Indian government je chichangon mande burung ine agana gita man·gen an·chingde mo. Mande burungrang dongengachim, ua chichango an·ching mamung dakeba uamangko disturb ka·jawa, uamangko mamung dakeba hala ka·aniko dakjawa. Indiba uamangko jakgitel ong·en donaine an·ching, maidake uamang janggi tangna sikenga, maidake uamang dongna sikenga ua chichangora, indake uamang dongchina ine Indian government uachina manderangko re·angna gita on·jaha. Indake ia North Sentinel Island da·ode Indian government-ni ning·o ong·emina mamung darangba uachina re·angna gita man·gija dake agangimin gita, na·simangna agangimin gita India-ni navy-rang iachina kilometer 10 ba 15 uandake chel·aoan ia island-china re·angna on·gija an·ching Indian navy-rangan iarangko duty ka·e dongengani nikatna gita man·gen ripeng. Uni gimin ripengrang anga ia North Sentinel Island-ni gimin indakpile ro·e video-ko ra·bana gita sikja, uni gimin na·simangna kan·dikbesan ra·baia. Na·simangna ro·e ra·bana genchimode man·genchim, maina uchina re·anggiparang bilongen bang·achim, aro uchi re·angemina sigiparangba bilongen bang·achim, aro maidake maidakede ua North Sentinel Island-o donggipa manderangko an·ching baksa melina gita, meletpana gita, joton ka·gipa manderangba. Just showing the genital. That is always there. That is what? That is angry or? No, no, they are not angry. Dongachim indiba anga iarangko na·simangna ra·baja indiba ia island-ora ia indakgipa manderang dongengachim ine na·simangna anga ia video-ko uiatna sikenga, uni gimin iakosan ra·baenga ripengrang.